Tēnā tātou. Nau mai ki te whakarewatanga o tēnei kaupapa whakahirahira a tātou, arā ko Te Ara Toa. Hei tīmatanga i te ata nei, ka tuku karakia ki te runga rawa, me inoi tātou. E Ihowa o ngā mano, te tīmatanga me te whakaotinga o ngā mea katoa. Tēnei mātou e koropiko nei ki mua i tō aroaro. E whakamoemiti atu nei ki a koe e atawhai nei i a mātou katoa i te ao, i te pō. Tēnei te īnoi ki a koe, kia tauho au manaakitanga ki runga i a rātou e noho pani ana, rātou e māuiui ana, e mokemoke ana, e taumaha ana. E īnoi atu ana mātou ki a koe e Ihoa, kia aratakina mātou i tēnei ata. Te whakarewatanga o te ara toa e tū ai ngā uri hei manu pīrere, hei raukura, mō ā rātou whānau, ō rātou iwi. Tēnei te īnoi, tēnei te whakawhetai ki a koe, i runga anō i te ingoa o tāu Tama kotahi, a Ihu Karaiti, tō mātou Kaiwhakaora. Āmine. Tuia te rangi i runga nei, tuia te papa e takoto nei. Tuia tātou katoa ngā whakarerenga iho a rātou mā. E hakū ana te ngākau ki ō tātou mate huhua, kua riro ki tua o Paerau ki te huinga o te kahurangi. Rātou te hunga wairua kua whetūrangitia ki a rātou. Kei ngā mana, kei ngā reo, kei ngā karangatanga maha o te motu, tēnā koutou katoa. Nau mai ki te whakarewatanga o Te Ara Toa. Ko te whakakitenga o Te Ara Toa kia whai mana motuhake ai ā tātou uri mā te whāngai i te pitomato, pitomata o tēnā, o tēnā. Kia eke ki tōna ake tihi o angitū. Ka mutu ko Te Aratoa he tūāpapa whānui e āta manaaki nei i ngā uri me tōna katoa. Engari kei te whānau me tōna kura te whakatau whakamutunga, kia tutuki i a rātou ā rātou ake tūmanako mō ā rātou uri. Mā Te Ara Toa ērā tūmanako e tautoko, e atawhai. Nō reira ko te whakatau a ngā kura ā-iwi o te motu mō Te Ara Toa kia toru ngā pou hei whakawhanake i te mana motuhake o ngā uri. Tuatahi, ko te tuku ihotanga. Hāngai pū ana ki te kōrero, nō onamata taku mauri. Ko ngā tohu matua o te tuku ihotanga, ko te reo me ngā tikanga, te rangatiratanga, te ūkaipōtanga, me te kaitiakitanga. Tuarua, ko te mātauranga. Hei tautoko i te kōrero e kī nei, kei anamata taku aronga. Kia kohara, kia hīkaka ngā uri ki te ako. kia whai pukenga whakawhiti horopaki rātou. Ā, kia auaha, e rite ai ngā uri ki te para i tōna ake huarahi ki anamata. Tuatoru ko te oranga. He uri whai oranga, ā-hinengaro, ā-wairua, ā-tinana, ā-whānau hoki. Mā Te Aratoa ngā kura, ngā whānau me ngā uri e tautoko, e puawai ai te pitomata o ngā uri, e whanake ai, e topa ai hei manu pīrere, hei, rau, hei raukura mō ō rātou whānau, ō rātou marae, ō rātou iwi. Tēnei te tuku i te rākau kōrero ki a Henerata Ham, te tumuaki o Te Kura o Hīrangi. Māna ōna whakaaro, māna ōna kōrero e tuku ki a koutou. Anei rā a Henerata. I te aukatinga o Ngā Whanaketanga i hui ai mātou ngā ringa raupā o ngā kura ā-iwi me, me te whakaaro me pēhea te aromatawai i te ahureatanga. I taua wā, oh, kaha rawa te hunga mātauranga ki te aromatawai i te reo matatini me te pāngarau, engari mō te ahureatanga me te te āhuatanga o te tamaiti ahakoa tōna pakeke. Ā, i kite mātou karekau he, he kōpaki aromatawai e hāngai pū ana ki te āhuatanga o te tamaiti Māori. Mm. Ā, i tiro atu mātou ki ngā me kī te, uh, ngā āhuatanga o ngā tamariki uh, i puta i te kura ā-iwi, uh, me mm -hmm. ōna āhuatanga katoa e hāngai ana ki te uh, mātauranga, te hauora, um, me te ahureatanga. Ko Henarata Ham tērā te tumuaki o Te Kura o Waikare. He tino māraikura i roto i tēnei kaupapa, nō reira tēnā koe e te kōkā. Ko Te Rāhui August tēnei, ko hau te, te poutiaki o Ngā Kura Iwi o Aotearoa. Māku tēnei kaupapa e, e whakapāho atu ki a koutou i tēnei rā. Ā, me kī rā, ko Te Ara Toa, he rautaki aromatawai tēnei, kua roa e hanga ana, ā, nō reira, i roto i tēnei wāhanga ka rongo koe i ngā kai, ka rongo koe i ngā kaikōrero o tēnā, o tēnā, ā, hei whakawhānui i tēnei kaupapa. Nō reira, anei a Tākuta Shane Edwards, ā, koia tētahi i arataki i tēnei kaupapa, ā, ki te taha o ngā kura, Nō reira, ka hoatu te rākau kōrero ki a ia, ā, māna ōna whakaaro e whakamārama mai. E tika anō kia whakamahi e ngā Māori i ngā, i ngā āhuatanga Māori i roto i ngā kura Māori. Ko tēnei o tētahi o nā tapa me kī, nā frameworks, frameworks me kī, hei awhi atu i tērā kaupapa kia noho Māori te mātauranga, kia tū Māori te mātauranga, kia whai e tātou i ngā huarahi tika ana mā mātou nā Māori. Ki te kore me pēwhea? Whai atu i ngā taha mm. Pākehā, e mm. mōhio tātou ka haere tērā huarahi ki whea. Nā reira, mm. ka taea nā, nā, nā kura te, te whakahaere ō rātou ake wawata, moemoeā, tūmanako i roto anō i tēnei o nā, o nā tapa, o nā frameworks. Nō te mea, nā rātou anō i hanga. Ka āta titiro tēnei o nā, o nā frameworks ki ngā āhuatanga Māori, nā wawata o nā Māori, i roto anō i ngā whakaaro Māori mō te tangata, mm. tōna wairua, ā, tōna āhuatanga, ōna whāinga, kia tae atu tērā, tērā tamaiti, tērā whānau, tērā hapū, tērā iwi, ki ō rātou ake tihi o angitu, ahakoa kei whē tērā. Kei ia tangata mm. ana ā, huarahi me kī, me whāia ka tika. Nā tēnei ōna tapa ka taea te, te kaiako, te tamaiti, te te whānau, te kite kei whē au i tēnei wā, he aha nā, nā huarahi kei mua i a au kia whāia, he aha nā momo mahi kia tae atu ki tērā o ngā, o ngā painga me kī, ērā o nā taumata. Mm. Nā reira, e mihi kau ana ki a koutou o nā kura iwi, nā koutou anō te whakaaro kia whakarite tētahi momo kaupapa pēnei, hei awhi atu i ngā hāpori Māori. Ka hoki au ki aku kōrero, ki te kore mātou e mahi tēnei, Ka riro i ngā Pākehā mātou hei arahi. Ko te pūtake o Te Ara Toa ko te tautoko i ngā mahi whakamahere me ngā whakaritenga aromatawai. E te iwi, anei he paku kiriata hei whakamārama i ngā tūāhuatanga o tēnei rautaki aromatawai. Te Ara Toa. Ngā pou. Kei ngā pou e toru ngā putanga tauākī e toru e whakaatu ana i te tihi o angitu, arā, ko te pou oranga, ko te pou tukuihotanga, ko te pou mātauranga. Ngā tohu. Kei ia pou ko ngā tohu e toru, e whā rānei. Hei whakatauira atu, i raro o te pou tukuihotanga ka kite ake tātou i ēnei tohu, i ēnei kaupapa matua rānei. Ko te reo me ngā tikanga, te rangatiratanga, te ūkaipōtanga, te kaitiakitanga. Ngā taumata. Ka heke mai ki ngā taumata e waru, i tīkina atu ko ngā āhuatanga o te tipu o te manu hei whakaari i te whakawhanake o te uri, mai i te paopaotanga o te pīpī, tae noa ki te wā kua roha ngā parirau, kua pakari te pī, ā, kua rere. Nō reira, koinei taumata, ko te pao, kua pakarū mai te manu i tana hēki. Te pīpī, kei te pūhouhou tonu, me te āta tiaki, me āta manaaki, whāngai hoki. Te whakahune, kua whai raukura hune, ā, kei te whakapakari tonu. Te pīkari, kua pīkarikari, kua pekepeke, kua whakamataara i a ia. Te pītakitaki, he manu hēteri, he manu taki. Te whakaparirau, kua whai parirau. Te aroaro whakī. Ka aro whakī, ka tīkorikori, ka kūreperepe, ka wiwiri ngā parirau. Te pīrere. He manu ka rere, kua rite ki te whakarere i tana kōhanga, i tana kura. Ngā panake. Ko te wāhanga o ngā panake e whakamārama ana i ngā mea me mōhio, me mārama, me taea e te uri i ia reanga o te taumata. I konei ka taea te tāutu i te taumata tika ka pā ki te uri, ka mutu, ka taea hoki te āta whakarite ngātahi i tētahi mahere e tautoko ana i te tipu me te whakawhanake o te uri. Te ine. Ko te mahi a ngā rautaki ine ko te whakaatu i pēwhea rawa te pai o te whakatutukitanga a ngā uri i ngā paneke. Nō reira, ko te ariā matua o Te Ara Toa ko te whai mana motuhake o ngā uri, e puta ai ko te uri whai tukuihotanga, ko te uri whai mātauranga, ko te uri whai oranga. Ka taea te whakamahi i Te Ara Toa i te horopaki o te tamaiti ki tōna kura, ki tōna hapori anō hoki. He ngāwari te whai atu, me te whakamahi i te taha o ngā uri, ā, me ō rātou whānau. Anei he kaiako mai i Te Wharekura o Maniapoto. Ko Jardine Tāpara tēnei, kaihautū ki Te Wharekura o Maniapoto ki Te Kura Pōtiki. Ā, tāku e, e tautoko ana i, te, i tēnei o ngā mahere o tātou, ā, kua waimarie, ā, kua tukuna atu ā, ki ngā kura, kua whai wāhi mātou ā, ki te raweke. Nui ngā painga o roto i te mahere nei, ki te āta wānanga he koutou, kia haere ngātahi ai tēnei mahere me ngā mahere o te kura, he, ka taea. So, kei reira mātou i tēnei wā e haere ngātahi ana uh, i tēnei o ngā mahere me o tātou mahere ā-kura, otirā tō tātou mahere whanonga. Nā runga anō i ngā hua o roto i tēnei, ka te aro pū ki te tamaiti uh, me tōna katoa, ā, ā-whanonga mai, ā-pūkenga auahatanga mai. Ā, nā reira, e hoa mā, karawhiua. Tēnā koe, Jardine. Otirā, ka nui te mihi ki a koutou ngā kaiako kei Te Wharekura o Maniapoto. I tēnei wā ka peka atu tātou ki Te Tai Tokerau, ki te whare, ki te kura o Waikare, kei reira te tumuaki a Cheryl Meek me ngā whakamārama I pēhea rātou i raweke i tēnei taonga a Te Ara Toa, ā, hei taonga anō mō te hapū o Te Kapotai? I whakamātauhia e mātou Te Ara Toa i tērā tau. He kaupapa tino rawe tērā. Ā, e toru tau kua hori, i tīmata mātou te whakaako pū i a mātou marau ā-kura. Ko Te Ara Toa tērā e tautoko ana i te marau ā-kura. Ko tētahi āhuatanga nui ko te huri i ngā whakaaro o ngā kaimahi, te huri i ngā whakaaro o te poari, te huri hoki i ngā whakaaro o te hāpori me ngā whānau kia neke mai te marautanga o Aotearoa me te whakaaro pū ki ngā mahi ā-rohe. Ko Te Ara Toa tērā i tautoko i tērā panonitanga. Ā, ko Te Ara Toa anō hoki e tautoko ana i ngā pou matua o ngā kura ā-iwi, ā, ko te tukuihotanga, ko te mātauranga, ko te oranga e ai ki a mātou. Nō reira, kua huri pērā aku rīpoata tumuaki ki te poari, kua huri pērā anō ki ngā rīpoata ākonga ka tukuna atu ki ngā whānau. Ā, nō reira, ki ahau nei, koinā tētahi āhuatanga tino ātaahua kei raro i ngā kura ā-iwi. Ā, ko ērā pou matua, ka tahi, ka rua, ko te huri i te āhuatanga whakaako kei roto i tō kura, ā, kia te kapotai te āhua, kia Ngāpuhi te tirohanga anō ki. Um, nō reira, E hoa mā, kia kaha koutou te aro ki tēnei kaupapa. Um, horekau he kaupapa Māori atu ki te whakaatu i ngā panukutanga o ngā pou matua o ngā kura ā-iwi. Nō reira, tēnā koutou. Tēnā koe e te rangatira e Cheryl, te tumuaki o te kura o Waikare. Ka nui te mihi hoki ki te whānau whānui kua aro pū ki tēnei taonga a tātou. I tēnei wā ka tahuri ake tātou ki te pou aratoa, a Ani Rolleston, māna tēnei kaupapa e kawe, e pīkau, nō reira tēnā koe e te rangatira. A tēnā koe, Te Rāhui, tēnā hoki ā tātou kaikōrero. Ko Whakatoro te marae, ko Ngāti Rongo te hapū, ko Tūhoe te iwi. Ko Ani Rolleston tēnei e mihi atu nei i runga i te kaupapa o te rā. E hoa mā, kua puta te karanga, te wero, te pōhiri a ngā kaikōrero. Mahia te mahi. Hei te wāhanga tuarua ka tīmata ngā kaupapa whakangungu o Te Ara Toa. Ka tirohia tōna hītori me tōna whakawhanaketanga. Kātahi ka huri ki te wherewhera i tōna hanga me ōna wāhanga. Ko te wānanga nui me hāngai pū ki te titiro, ki te whakatinanatanga me te whakamahinga o Te Ara Toa me ngā rauemi tautoko i roto i te taiao akoranga o te akomanga, o te kura, o te, o te whānau, o te kāinga, o te hapori hoki. Nō reira, mēnā e ngākau nui ana koe ki tēnei kaupapa, whakapā mai koa ki te honona ipurangi. Mēnā ehara tō kura i te kura ā-iwi, ka taea te whakakī mai i te puka whakapā, ka tuku mai ki a Waireka Walker. Hei whakakapi ake i tēnei wāhanga, kia tīkina atu ko ngā kupu a Whaea Sherwood rāua ko Jardine. E hoa mā, kia kaha te aro ki tēnei kaupapa, Horekau he kaupapa Māori atu hei whakaatu i ngā panukutanga o ngā poumatua o ngā kura ā-iwi. E ai ki a Jardine, tirohia, whakamātauhia, whakatangatahia e ai ki ō koutou kura. Nō reira, karawhiua. I tēnei wā ka hoki atu tātou ki a Watson Ohia, te pou kōkiri o ngā kura ā-iwi, hei tuku i ngā kupu whakarewa, i ngā kupu whakawhetai e pā ana ki te kaupapa nei o Te Ara Toa. Nō reira, ka nui te mihi atu, huri noa, ā, kāti ka huri atu rā ki a koe Watson. E te iwi, anei rā Te Ara Toa, e puta ai te pitomata o ngā uri, hei tautoko hoki i te mana motuhake o tēnā kura, o tēnā iwi. He whānui tana aronga, Māori ake nei tōna tūāpapa. Ko te mana motuhake o ngā uri te whāinga matua. Ka mutu ko te tukuihotanga, te mātauranga me te oranga ōna pou. Mā koutou tēnei taonga, a Te Ara Toa. Kawea ake tēnei taonga hei tautoko i ō koutou tūmanako hei oranga mō ā koutou uri. Hei whakakape ake i tā tātou kaupapa, me inoi tātou. E te Atua tēnei te tuku whakawhetai te whakamoemiti ki a koe. Nau rā ngā kura iwi i ārahi kia puta ai tēnei taonga hei tautoko i ngā uri puta noa i te motu. Koia tēnei te inoi atu ki a koe, kia manaakitia tēnei kaupapa, tae noa atu ki ngā kaitautoko, ki ngā kura e tiaki nei, e whakawhanake nei i tēnei taonga hei oranga mō ngā uri whakaheke puta noa i te motu. Tēnei te whakarewa ake i tō tātou kaupapa, a Te Ara Toa, kia eke panuku ai, kia eke tangaroa ai te iwi Māori whānui tonu. Koia tēnei te īnoi me te whakawhetai a ngā kura iwi e manawa tahi nei, e kāpui nei, e whitiki taua nei. Whano, whano, tū mai te mauri o tā tātou kaupapa, haumi e, hui e, tāiki e. Tēnā koutou.